Iya. Tripod nggak? Nggak tripod. Bang, Alhamdulillah. Enggak. Gin. Dari makan dia. Ya jarong ngintip-ngintip. Iya. Ya, bilangin tiang terubut tiang tuh. Iya. Orang muda. Mantap. Bukan malam kemarin, Mbak. Acara kemarin. Urus saya di rumah. Pak, sini Pak, naik Pak. Sini dong, Haji. Apa juragan? Naik, naik. Pak. Sungai ya? Mau saung, ntar saung, Pak. Mana udah jadi anu gak makan lu kok. Bang Miang mana? Miang mana Miang? Miang, Miang. Bang Ucit nyampe. Ini dah. Ini dah. Ternyata pas emak lagi ceramah. Iya. Ya, terus kemarin babak mari ya. Orang katanya babak Sabtu kagak bisa, babak merah tadinya. Kagak jadi makanya. Kemarin habis Johor acara sini. Turu-turu aja. Hah? Enggak lah. Iya. Jam 3:30 nyampe sini. Bang, minum dulu dong, Bang. Ayo, iya. Minum, makan, makan, makan dulu. Kita disiapin panggung udah, Bang. Ini siap panggung nih, Nah, nih, ntar 17-an di sini. Panggung, Cik. Mana? Bonus terus. Lah itu situ loh. Berarti positif di 17. Lah, rapi udah siap. 17 malam 18. Nah, iya. Tetap yang sutet. Buset. Iya. Lewat dikit. Aduh. Sonde 10 ah. Senget sono harusnya. Lah ntar dulu. Biarin sobat. Pak, sep mana? Mancing mujair ada. Kagak. Gede mujair. Mau kemana emang? Sono. Kan musrik. Gua pancingan enggak? Jangan. Lah bawalah. Pancing. Makan dulu. Kaci. Makan dulu ntar baru kesana Miang. Makan dulu. Tadi dulu teriak. Iya. Makan. Kalau udah makan teriak kan enak. Makan biasanya tidur naik ke mata. Nah. Tapi kan Makan dulu. Anu, Iya. Makan nasi. Apa namanya saja? Ada noh buat saus. Enggak. Tuker. Tuker sama siapa? Ini nih. Ada kipas angin, lon kipas angin terus. udah ini udah nggak usah ini. Ayo, pasangin. Udah ini pas enak banget banget ini. Biar pasangin aja. Dan angin alam aja ya. Ganteng banget ya, produser. Ini dong. Eksekutif. No, siapa lagi no? Hah? Itu dari mana itu? Gua kalau Makan. Enggak, bisa acara nikahan, ponakan nikah. Bilang, Lain pada kumpul. Sono. nggak usah pakai gituan bang, masuk angin. Ini udah angin alami aja. Ngatasin, ngatasin. Tolong situ. Ya Allah. Enakan dikit deh, biar Pules. Atau makan dulu masuk di senderan. Iya. Makannya di mana makannya? Sini udah. Udah angkutin. Lama banget. Tadi belum disiapin udah jalanan. Apa? Jadi begini nih. Produser lu sedikit dulu kan. Apanya? Jadi ini bakal sini. Kucing apaan? Mau ngambil Enggak, resmi yang kan makan. Cara dia makan udah, kita kongko. Tapi sudah itu adem. Buka. Tapi kan kalau belum makan adat naik mulu. Bang, ayo. Belum ngopi, belum makan. Nah, iya. Agar supaya ngomong apa gitu belum makan mah. Iya. Nah, elah. Begini. No, no, singkong no. Dia buset iya. Bus. Itu biangnya tuh. Singkongnya singkong itu, singkongnya singkong. Singkongnya singkong itu. Ini jam. Tadi mas sebenarnya kita dua mobil. Yang satu mobil khusus singkong doang, satu mobil. Lu kalau berak nggak tanggung-tanggung sih tau. Tahunya di mana tahunya? Hah? Ada. Udah tadi. Oh, udah. Ini ketinggalan dibawa pulang mah angin tang. Ya benar-benar sih lupa. Ini jadi zaman Firaun ini singkong. Jam sekarang itu. Bulan-bulan katanya itu situ. Nggak dicabut. Semua. Yang di depan, Bang. Bang, ini depan turun lagi tuh. Singkong akar. Buat itu kali buat kaki bangku. Buat kaki bangku. Ya, taruh dalam itu akuarium. Iya, carang ya. Kampung ini, kampung ini. Sini baru. Masih aja. Kayak gitu. Iya lo kan. Bisa. Nothing. Bawa ayo. Wajib rokoknya apa? Atau ngerokok saya mah. Ini nggak ngerokok juga. Bener-bener yang ngerokok masih Jaka sama Ono doang no. Jaka mana Bang Jaka? Sama Jadi yang pang mancing, kasih joran, kasih joran. Jaka mah asal tahu kemari, gelap gue udah nyampe. Assalamualaikum. Salam, kepagian ya. Jadi amat tuh. Iya, mau mancing kali dia, Bang. Ini ada tahu. Aje, yuk. Kali mau mancing kali. Di sepantaran kali, Bang ya? Di sepantaran. Iya. Zaman perang. Kan dia dah. Jengkong Haji Temit mukanya ya? Iya. Sama gue diakui. Ya, makan itu. Masih saudara kali. Nasinya mana itu makan? Ininya mana sih ini? Buruan lo, nasinya orang udah rewel banget ini. Udah ngeletak aja lu. Gua nggak harus aja makan duluan ya nasi. Nampan ambil nampan, fair buat anu. Ini mesen aja yang udah. Nampan Dari pagi nyarap kagak, apa kagak nungguin makan di sini doang. Iya. Malu tadi Jam nampan jam buat kulit. Malu udah masak, malu salah tak masalah aja. Masih itu bener-bener 11 bulan bener itu. Cepet ya. Ada 3 bulan ya. Tuh. Nasinya lah. Sayuran mulu dibawain. Har lagi di. Pas begitu dilihat tadinya lagi dijemur. Dan bohongnya gede. Udah bohongnya gede banget. Apa? Daging dikit banget, itu kepala dia nggak ada apanya. Ya udah langsung begitu itu adanya. Tapi enak, Mbak, pala juga. Oh. Antu anak uak itu ya? Apa nggak ya? Agang itu atuh gitu napa? Di sini pasti yang belum ada nih. Gabus pucung. Ini pucung. Itu gabus pucung. Ya. Padahal udah lihat dia. Udah ya. Di sini mah kagak pakai anu, pakai piring gitu, Pak, kayak gitu. Tuh, makanya pakai gituan nggak pakai piring lagi. Buat nasinya baru dimasak nih, buat nasi. Belum, lagi dicuci. Nah, baru jemur gabah. Dijemur dulu. Seumpama ada tamu dari kantor gitu. Rasa itu enak gitu ya. Melayu puncer itu kan enak. Kalau Melayu puncer iya. Ayah itu kalau ngomong Melayu puncer pas banget ya. Jadi peran orang kaya gitu. Bener pas. Orang gila, iya. Untuk menjadi saya jadi gimana, Pak? Itu saya belum lahir. Belum, iyalah. Sama Bang, kita juga belum. Belum lahir itu. Lah, itu tahun berapa itu Haji? Agak ingat. Kalau tahun pulang dari kantor. 85, Iya. 86 dah tuh. Itu kan judulnya Bokir Jadi Bujang ya. 86 sudah lahir. Berarti Bokir Jadi Bujang kasetnya. Yang Bapak dites ceritanya tuh. Biasanya kan Bapak jadi pembantu mulu, terus akhirnya. Iya. Itu ngomongnya di studio lagi. Iya. Deh, ini lo. Baji. Nah, sekarang gua tes lo. Tes gimana Baji? Jadi gunungan. Iya. Jadi bujang lo. Buset, tutup jantung gak kita? Iya. Iya, Bu. Gua kira aku mimpi apa kayak bener lagi tes. Dan kaset itu masih kaset. Itu banyak ngomong itu kan ada pintu begini, Tong. Gitu ya. Geget. Geget. Ini kalau ada kulitnya copot. Lah bagaimana kagak geget lah. Buset, macan ketemu tikus kan bagaimana? Macan ketemu. Honor langsung gede dong. Langsung jadi bos. Ya gitu dah. Kir. Nih. Mana? Gitu. Waduh, udah pantas sama Kita yang kemiskinan lu ya. yang rasanya beratnya bukan peran ini, manggil bokirnya ini. Iya, nah itu. Kuala apa kagak itu ya? Itu apa tik ulang tuh. Tik ulang. Tik. Niat kali sebentar. Boleh. Iya. Iya. Gemeternya kayak apa dah? Bokir gitu ya. Oh, ini orang tua ya. Lama-lama kagak juga ya. Gitu jengkol ya. Guys, hai guys. Lagi kita makan guys. Judulnya apa nih? Seumpama ada tamu dari kantor, Apa ya? Mereka ngirim kalau nggak salah. itu juga kan bokir jadi bujang. Iya. Nah itu ceritanya nikah ngirim. Nggak jadi tutup Nikah ngirim pinjam, lagi. mau dimakan. Kalau nikah ngirim lain lagi, Pak. Masa? Iya. Nyendokin itu dia. Dia nyendok sendiri. Kalau nikah ngirim mah yang Nasir suruh nikah. Oh iya. Iya, gua udah malu nih nikah mulu gitu. Sekarang lu gantiin gua dah nikah. Tuh. Cuci mobil yang putih ya, yang hijau Nikahnya sama jangan. Karlin. Nah, itu yang jadi bujang. Deh. Ono mobil yang biru lu cuci no. Ibu lu mau pakai. Iya. Mana sih bocah ini? Itu yang putih. Jack! jangan. Jack! Panggil dah. Makan. Gua juga belum makan soalnya. Lapar. Bener-bener. Woi. Enggak panggilin enggak? Piring kurang piring. Siapa? Dikit dikit. Oh, kemarin. Ya makan nih, makan. Bentar nambahnya banyak kalau dia. Dikit-dikit sering ya banyak juga. Woi. Woi. Ono sih biang ngedadi no. Nasi-nasinya kurang enggak nasi. Enggak udah cukup. Pokoknya ntar begitu. Pokoknya Mbak, ntar begitu kita pulang dari kantor. Iya. Asik itu. Saya belum lahir Pak. Kayaknya ada Tahun berapa belum lahir? Coba lihat. Dia bawa sedan. Iya. Dia mikul sayuran. Ente punya kaset ya? Ada, Mbak. Apal itu mah. Itulah anunya deket itu. Fans itu tuh. Sayurnya tuh. Ceritanya apa? Boji, nih sayur pucung Boji. Ega, ayo. Ini oblok nih, Bang. Enggak. Oblok. Mangkok, Mangkok, mangkok. Oblok kagak tau entok enak. Entok, entok. Dikuningin. Ayo, kaman dulu. Ya krim minta gini doang kemarin. Gampang. Cuman aja tuh. Udah. Kaman. Jengkol, jengkol. Dagingnya enak ini keras. Jengki. Kaman dulu kaman. Ah, di si mangkok maunya. Kata Mbak ntar makan Sendoknya sama aja gedean, Mbak. itu tadi kan. Oh, yang gedean sendoknya maksudnya. Pokoknya begitu kita pulang dari kantor. Kantor. Ya. Banyak nih. Waduh. Tong, ayo tong. Rik. Renggangan. Waduh. Ya, Ega. Makan bosar nih. Makan bosar nih. Gitu. Lu mabuk-mabuk makan apa paling? Udah jadi. Bodong. Itu tahu banget. Piringnya kurang. Sampai ceritanya Kalau sampai katanya Jitona, mulut orang begitu. Mulut orangnya penuh amat. Intonasinya mantap gitu. Iya. enak gitu orang dulu ya. Oh, bini lu yang si Tona. Ya makan. Iya. Banyak kemampuan di sini aja acting sendiri. Mana Bang Jaka? Makan sini. Bang Jaka. Tuh anu. Bang Jaka. Mangkok sayur. Bang Jaka. Tong Biar kasih. punya cucu jaga dulu Biasa ya. aja dong makan petenya. Waduh. Ayo guys, lihat ya guys. Pete sekeris Ini habis. petenya kejauhan. Kejauhan. Ayo wis makan. Ayo dong. Udah deh lanjut. Sama ya dah. Bang Ating. Ayo ini Eh, lu mau makan ya? pucung ah. Ini barang enak ah. Ambil. Mau makan. Lu makan, Neng. Udah udah nih. Tangkap. Pulang lah, mampir ke Padang lagi. Ayo Bang, mau datang. Deketin, deketin. Air pucung pucung. Ini mah jangan kalau udah manis manis. Besar jilat, tangan ada jilat manis. Aduh. Ya tahan doang dikilat. Ayo makan udang juga. Ujung dong. Yakin dong. Gabus, Bang. Terus pocong. Siapa yang belum makan? Peri, no Peri. Oh, enggak, ini barangnya. Udah kayak jangan gede benar. Nih, gede. Udah lapar aja nih. Makan ya. Belum makan juga. Ganteng gitu kan, cowok. Dia punya anak mimpi. Nah, dia sama anak dia nih pacaran. Tapi ente orang berantem mulu gimana mau setuju ya kan? Iya. Agak akur dah sama dia. Ini kan situ yang jadi apa Haji Mali ini sebetulnya jawara. Dia juara yang bilang nggak bisa silat tapi mah sedikit-sedikit doang. Bisa lah, sedikit. Langkah satu, langkah dua. Jadi Haji Mali ini yang senior, ini yang junior. Ini kan kampung jawara. Jawara ini jawara satu, jawara dua. Sebetulnya waktu saat dia di perguruan itu bukan main silat dia, bawain kopi. Oh, kalau belajar. Nggak belajar. Sejarah enter. Jadi MJ, kira-kira itu. Iya. Sekarang jadinya ini gitu. Nah, terus kalau Pak Ustadz ini benar-benar di situ mau main silat. Main, benar. Tapi begitu udah kembali, udah turun gunung, udah nggak mau berantem lagi. Nah, diturunin sama anak buahnya nih, preman. Anak buah ente nih. Dia yang bikin rese kampung. Ini. Iya. Kampung itu bikin rese dia. Jangan sip nanti lu anjing. Nanti ya bisa ini ya. Iya, kita dibawa. Siap. Kita garap bang, tau udah. Nyorok. Di Madinah. Naskah di alat udah oke. Kesiapan temennya. Tuannya kan gaji kan ya? Siap ya. Iya, Jadi lawan. Lebih mending kalau lu tergantung dari Iya, dia mah. Kan gini masalahnya. Yang namanya bikin lalu kan sopan. Iya, mainnya kemudian Betul. Iya, jelas. Lupanya dia udah buat di es dulu. Iya. Udah, ntar saya ngomong. Iya. Gue lu bayar aja. Iya. Kita nggak pusing. Kan gitu. Selama produsernya lo. Sepi kan nggak ada situ. Betul. Itu nggak kerjaan. Kita nggak butuh barang karena ini. Betul. Enggak, dia mau orang ah. Banyak bang. Buset. Saya bawa ini bikin video di sini kita orang-orang. Ini sama dia. Kalau masih Ya saya telepon lah. kalau masih kita kan maksudnya gini, kalau emang dia siap, jadi kan nggak kita nggak ke Eko. Betul. Kalau emang tadi ini dia bilang udah siap tuh, yang namanya profesi orang pada beda kan. Oh ini bukan pegangan ya kan gitu. Jangan bang, beda Betawi sama dia kan belum tahu. Makanya kalau emang ini posisi sama dia, berarti kita nggak lempar ke Eko. Agak. Ntar saya telepon ya. Orang masih di sini. Bukan yang kemarin tadi. Dia lain lagi, Dar. Alternatif tuh. Deal ya? Insya Allah. Aduh. Ngapain itu dia? Blok lagi. Ya, Bukan, sumpah tuh bersin. tapi deal ya? Rencana kita bikin set ini yang dulu kita ngomong, nanti kita pengen ngajak dia. Lokasi Karawang. Dulu. Mau Rumah pelurah pelurah dia. Nanti masuk gini. Udah posisi ini, ente tetep. Ya kita ke sono. Iya. Ini kita ke sini. Iya pak. Jadi istilahnya keterbukaan sama semuanya. Jangan ada yang jangan kita kan gitu. Saya nggak mau dia. Alhamdulillah. Udah ntar kita telepon dulu bos. Kalau segitu mah cukup buat anu doang ya kita bikin. Nggak ada apa-apanya deh ya. Maksudnya mana? Jadi kalau umpamanya dia Dia kan memang bukan bidangnya kan. Dia kalau orang-orang jiwa-jiwa seni memang kurang minat kesini atau ada yang mau coba-coba. Ya tapi ntar konsep itu diambil sama dia bang. Sayang. Ya kalau kita kan punya konsep sendiri nih, kita pengen Betawi, Betawi aja udah bang. Kita Iya, dokumen. Betawi. Jangan dibikinin sinetron drama. Nah, Ya kagak nyambung. Kita ini orang nyablak semua gitu loh. Kemarin kan dia bikin naskah dua, yang ada anak kecilnya kan. Kira-kira 70% dramanya, 30% komedinya. Gua mundur. Bahkan istilah kata Benyamin ini bunyi diri sendiri. Iya, Jadi kita orang karakter komedi, pasti drama bukan nggak bisa ngomong ada naskah. Kita mah Tapi bukan. penontonnya cocok kagak. Bener, itu dia, Pak. Kita nggak sembarangan nerima acara. Maksudnya kan kalau Betawi ceplas-ceplas jebret-jebret itu yang sekarang dicari, Pak. Makanya mereka gampang lirik gitu loh. Wah, ini ada momen di sini nih. Tuh. Makanya seperti ini hati-hati. Iya. Iya. Kecolongan kita diambil orang. Iya, Pak. Bahkan bakal kita ngapain pakai teks, kagak pakai teks. Bapak kagak pakai teks, ngapain pakai naskah? Benang merah. Iya, nyari benang merah apaan aja ya, Pak. Kan nanti di lokasi mah tinggal kita nanya sama saudara. Iya. Bapak maunya gimana? Oh Iya. begini, tinggal kita ngembangin. Iya, Itu benar. Betawi. Betawi. Jadi Tujuan pokoknya mah kan misalnya gue dari Bogor mau ke rumah Satria nyampe ke situ. nyampe. Jalan mana kan istilahnya gitu. Tuh. Bagian naskah mah nggak Ngomong-ngomong, apa. ngomong-ngomong. Kalau pakai naskah nggak sama, tapi kita sendiri aja. Woi. Cuman tetap biar benang merah kayak tadi. Iya, dapat Tapi durasi. Durasi. Bener, Pak. Ini ngomong-ngomong bisnis aligator jadi. Aligator ada? Mau ngirim? Jadi berarti jadi nih. Ya jadilah. Deal lagi ya. Deal lagi. Alligator tiger fish. Tiger fish. Nah, Tapi bingung loh. apanya? Kita ngomongin aligator. Yang ada, hei, Jawara Kampung Lenong. Aligator yang ada ali kendor. Jawara Kampung Lenong. Aduh. Sesuai, kemarin kan udah ngomong tuh. Ayo udah tahu, udah ngomongin. Cuma. Udah ketemu. Ya, udah ketemu. Makanya nih, Mbak, kita nyari waktu. Yang waktu luang ayah tuh yang enak kan beliau nongkrongnya di SR tuh, Sonata Riko atau Depok. Itu kalau kita ngomong di situ enak bebas, nggak ada yang ganggu. Lebih dekat Mbak kita. Lebih dekat dari sana. Tuh, saya diomongin, masukin. Lah Ibu Siwi, ayah kena. Ayah itu asetnya Indosiar, Bang. Makanya mau program apa aja udah Bisa lah. Iya. Kalau udah ayah yang ngomong, singkirin yang lain tuh. Ya kemarin kan udah bikin konsep bertiga, ayah Jioma, Akri, sama saya. Nah itu ngupas tentang lagu ayah. Lagu ayah Jioma misalnya judulnya Judi, kita kupas. Nah ini bagian saya berdua tektok sama Jakri, jebret ngomongin judi begini apa macam-macam dah. Nah nanti benang merahnya ayah yang menyampaikan. Tuh intinya hadisnya apa, gini-gini semua dalilnya itu menjelang sahur. Udah di Kayak Udin cuman waktunya aja gitu. kayak Udin sama Uce dulu. Iya gitu. Udin sama Uce. Suruh belum ngomong. Itu yang belum ada konsep ngupas lagu ayah. Misalnya lagu Sebujur Bangkai dikupas hadisnya. Saya nyampe nih hadisnya. Tadi pada waktu kita ngupas Sebujur Bangkai itu mayatnya ada. Ya ada, ntar Bang Ocit situ. Iya. Kita bacaan Yasin kalau kira-kira sampai wajib lahu masih bangun apa kagak. Bacaan Yasin kebangun. Emang dasar bangke tolol lu. Alhamdulillah. Cender lagi. Tulang sakit, Pak Ji. Pak, tapi Nah, hati-hati gitu. ntar kalau kita ngomong selesai aja meleduk nih. Jangan lupa. Paling jatuh. Gitu, Bawa pulang. Masih mau sholat dulu, Ji. Mana Bang sholat? Enggak di atas kamar. Bareng. Ayo, lanjut. Musola aja tuh. Gua ada musola. Ini Musola ini, tadi korupung Ini foto-foto orang. alhamdulillah baru dua hari ini. Ya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ya semua. Ya, makasih ya. Ya, Mpok semua. Bang Jaka, makasih. Halo guys, jangan lupa ikutin terus channel YouTube Bang Tile Empire Official. Oke, semoga manfaat. Oke. Jangan lupa like, share, and